Niin kauan kuin on nähty Dwelvil koitu tähteä kuut. Siin veinist paremmat ei ole iial maitsnut suut. Niinkä veini kaupliaid maikka imestama pean. Nad myydut veinist paremmat, mis saavat ostaa muut. Sait tuntuks oma tigedusest, kuuled juttu. Kui istut kodus, kahtlust ärattad sa ruttu. Sa rahu saaksid olles kas Iljas või Hizr. Ei näe sa teisi, sind ei nähta, kõik kaoks uttu. On inimese osa sellest ilmast kaasa viia, vaid surma vaevasid ja kannatusi üle liia. Siis õnnelik on see, kes elas ainult ühe hetke, ja õnnelikum kõigist pole üldse sündinud siia. Kui surma jalge ette surunud mind hauas ei, kui elu lootus hävis nagu sügistuules hei, te sõbrad minu võrmust voolige siis ainult kann. Ehk ärkan ellu, kui ta sisse kallatakse vein. On täna ime kaunis päev ja helge kõigi meel. Ning õite palgeid pesema on pilvekuhjad teel. Ja roosi kõrval ööviku või sõnadeta keel. Nüüd lakkamatult hüüab, veini tuleb juua veel. Hayyam, sa ära kurvasta, et oled teinud. Sa püüad su päevad mure looriga ei kattu, sest need, kes patustanud pole, andestust ei vaja, kuid patustele miski pole andeks antamatu.